Isebe lezimali lithi likwiphulo lokuzisa umtyhi wokuba abasebenzi bakwazi ukutsala iimali zomhlalaphantsi besasebenza. Eli phulo linokuphunyeziswa kungekapheli iminyaka emithathu ukuya kwemihlanu. Where a third or 20% or 10%, it could be left to the member of each fund, would go towards the second pot, which is an accessible pot. And that pot, let's say, when it's built up a bit of money, it's going to be a form of tax-free savings. Umbutho we-DA uzise umthetho oyilwayo ofuna ukuba abasebenzi bakwazi ukufumana iimali-mboleko ezinokutsalwa kwiimali zomhlalaphantsi ukuba abakwazi ukuhlawula le mali-mboleko. The intention is to allow a member to leverage their own assets for a loan for their benefit in a difficult time that they would pay back, and that would not then deplete their assets. Isebe lezimali lithe ngaphambili esi sindululo sokuvumela ukuba abasebenzi batsale iimali zomhlalaphantsi asisokuqhubela ekubeni abasebenzi bakarhulumente baxhamle okwangoku. Bulelani Philip, SABC News ePalamente.